Inatsisitigut ataataqanngitsuunerup inummut sunniutai pillugit qulaajaasoqarsimalerpoq. Meeraanermi uersagaaneq pillugu akerartuutaasarsimasut inuunerup sinneranut aamma sunniuteqartartoq uppernarsineqarpoq. Tamannalu soorunami akuersaarneqarsinnaanngilaq. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nalunaaqutaq 11.30 tusagassiortunik katersuutitsivoq. Katersuutitsinermini oqaatigaa Nuugaatsiaq Illorsuillu ammaqqinneqarnissaat suli ulorianarpallaartoq. Taamaakkaluartorli naqissuserpaa nunaqarfiit taakku marluk matuneqanngitsut. Sillimaniarnerlu anguniarlugu nunaqarfiit taakku ammaqqinneqanngikkallassasut. Tusagassiortunik katersuutitsinermi unnukkut qulit qaangerlugu tanit pingasut suligasuarnermi killiffik ersarissarneqarpoq. Oqaatigisinnaavara ippassaq tassa Naalakkersuisut ataatsimiipput ualikkut. Taava ataatsimeereernerit kingornatigut upalingaarsimanermut aamma ataatsimiititaliap innersuussutaat naapertorlugit. Tassa oqaatigisinnaavat suli Illorsuit Nuugaatsiarlu ulorianartorsiorfittut isigineqartoq. Aammalu innersuussutigineqarpoq taakani massakkut inuit uteqqinngikkallassasut. Karrat Kangerluanni qaqqaq nakkaasinnaasor misissuiffigineqarneratigut paasisat kingulliit takutippaat innuttaasut sillimaniarneq peqqutaalluni suli nunaqarfimminnut uternissaat ulorianarpallaartoq. Nullu navianngitsut isigineqarpat taava 12-lu navianartut isigineqarpat 11,5-imiippoq taanna Nuugaatsiaq eqqaaniitsoq. Taamaammat navianartut isigineqartupilussuuvoq tamanna. Aningaasat tungaatigut aamma uani oqaatigineqarpoq sillimmasiisarfiit uku sillimmasiisinnaanngillat amerlasuut angallatit annaavaat illutillu. Taakku qanoq iliorfiginiarpisigit? Tassa taakkuupput politikkikkut aamma isummerfigisassat aamma suliassanik massakkut tamarmiusunik nalilersuinermut tunngatillugu tassaniippugut. Kisianni soorunami ujartuivugut qanoq ilillutik sukkanerpaamik inuussutissarsiutaat aaqqissinnaavarput aamma qanoq ittut ineqarnerit tungaatigut aaqqiiniarsinnaavugut. Tassami taakkua Nuugaatsiarmiit Illorsuarmiit illit amerlanerit namminneq pigisarpaat. Ila ineqarnerit tungaatigut akiliineq ajorput, imminut pilerserput, allatigut imminut napatillutik. Taamaammat qanoq ittut aaqqeriarneqarnissaat tassa tassaniippugut. Kisianni tamakkuupput massakkut suna tamaasa qulaajaaffigisassagut aamma suliat tassunga ingerlapput. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiortunik katersuutitsinerani immiussaq tamaat nittartakkatsinni knr.naggat.gl-imi takuneqarsinnaavoq. Ilanngullugu aamma Kim Kielsenimit oqaatigineqarpoq aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse peqatigalugu ataasinngorpat Uummannaliassallutik. Kanngusunneq imminullu nikagineq. Tassaapput inatsisitigut ataataqanngitsut ilaasa inersimasutut atugaat. Taamaammallu inatsisitigut ataataqanngitsunut suliniutit naalakkersuisoqarfimmit sakkortusarneqalersut. Inatsisitigut ataataqanngitsut piffissami 1911, 1974-imi Kalaallit Nunaanni inunngortut 8000-it missaanniipput. 1951, 1960-illu akornanni inunngorsimasunit inuit 3300 aappariinnerup avataani inunngorsimasut Kalaallit Nunaanni ullumikkut najugaqarput. 1300 Danmarkimi najugaqartut. Inatsisitigut ataataqanngitsuunerup inummut sunniutai pillugit qulaajaasoqarsimalerpoq. Meeraanermi uersagaaneq pillugu akerartuutaasarsimasut inuunerup sinneranut aamma sunniuteqartartoq uppernarsarneqarpoq. Frederik Lange Rasmussen inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartornermini inuiaqatigiinnit oqaatsit uku tusartuaannarpai. Soorlu pinnguaqatigiinnermi arlaannik uuminarsilaarsimagummi taava akerartuutit saqqummigallarput soorlu uersagarsuit allallu. Ataataqanngitsoq uersagaarsuarlu. Frederik Lange Rasmussenip meeraanermini immikkut isigineqarsimanini pillugu inatsisitigut ataataqanngitsuuneq pillugu saqqumilaartoqalermat aatsaat eqqarsaatersuutigisalerpai. Soorunami qamuuna taamaammerpunga. Tusarakku qanoq allatut uanga isigineqarsimasunga inatsimmi. Saneralaarneq meeraq allatut taanna uangalu isigineqarsimasunga tunngassuteqartitaasullu aamma uagutsinnut inuunerput tamaat atuuttussanngorlugit aalajangiunneqarsimasoq taassuma inatsisitaa. Annernarpoq paasillugu taamaattoq. Inatsisitigut ataataqanngitsuunerup inummut sunniutai pillugit qulaajaasoqareersimalerpoq nalunaarusiarlu nutaaq saqqummiunneqarluni. Qulaajaanerup ilaatigut takutippaa inuiaqatigiinni nikassaarpasinnermik naqissusiinermillu ileqqoqarsimasugut nunatsinni inatsisitigut ataataqanngitsunut. Tamannalu soorunami akuersaarneqarsinnaanngilaq. Inatsisitigut ataataqanngitsut pisinnaatitaaffii pillugit inatsit ukiut pingasut atuusimalersup nunatsinni inatsisitigut ataataqanngitsut allat assigalugit ataatassarsiuinermut kingornussisarnermullu pisinnaatitaaffeqalerput. Maannamut 49 missaat ataatassarsiuinermik suliassanngortitsisimapput. Taakku akornanniippoq 62-inik ukiulik Frederik Lange Rasmussen. Taassumap angummi peerutereersimasup kinguliaa ukiut marluk matuma siorna tiguaa kinnaassutsiminullu iluaqutigisimaqaa. Ataatama meeraa Danmarkimi najugallunga naapillugu. Taava taassumalu oqaluttuai aallaavigalugit inissikkiartuaarpunga. Taavalu aamma kinaassuseqalerlunga. Tunumut qiviarfigisinnaasannik. Inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit suleriaqqinnissamut suliniutissat marluk saqqummiunneqarput. Inatsisitigut ataataqanngitsut suuneranik qanorlu periarfissaqarnersut paasissutissiissutigineqartariaqartoq. Aappaatullu ataasiakkaarluni oqaloqatiginninnikkut katsorsarneqarnissamik periarfissaqalerneq. Frederik Lange Rasmussenip katsorsarneqarnissamik kaammattuut isumaqatigaa aammali. Inuk taamatut eqqugaasimasoq, atugaqartitaasimasoq piinnarnagu kisianni aamma uanga isumaqarpunga aamma taassuma meeraat aamma pinngitsoornatik aamma sunnerneqassagamik, taakkulu aamma uanga isumanni ilanngutsikkusussagaluarput. Qulaajaaneq isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu meeqqanut isumaginninnermullu ministereqarfik sinnerlugu suliarineqarpoq. Qulaajaaneq tarnip pissusaanik ilisimasalimmit Jakob Lindholmimit suliarineqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut 17-it taakkunannga arnat qulit angutillu arfineq-marluk apersorneqarput. Representing Greenland, Edie Nielsen and Aqqalu Nielsen. Island Gamesertoqarnerani kalaallit angusarissaarput. Angutit nerrivimmi marlukkaarlutik arsaararlutik unammineranni kalaallit ullumikkut kuultinnapput. Kuultinnattut qatanngutigiit Ivik aamma Aqqalu Nielsen Guernseyimeersut unammivaat. Nerrivimmi arsaararluni unamminermi kalaallit 3-1-imik ajugaapput. Kujataani panernersuaqarnera pissutaalluni savanut nerukkaatissanik pissarsiniarneq unammillernarnera savaatillit ukiumoortumik ataatsimeersuarnerani eqqartorneqartut ilagaat. Ukiut tullissaani taanna misissussavara. Ukiuni arlaqalersuni savaatilinnut ilungersunartut ilagisarpaat sialoqannginnerujussua. Tassa ukiut kingulliit pingasut marluk panikkuloortarnermut piniangaatsiartariaqartarpugut alliarnartumik. Nerukkaatissanik piniarneq ukiuni kingullerni unammillernarsimavoq. Unammillernartorujussuusarpoq. Taava ingammik ukiut ukuninnga panernersuaqarnerat nalaani piniakkat annertungaatsiartaramik taavalu aamma umiarsuarmik attartorniarnissaq taanna ajornakusoornarsinnaasarluni. Savaatillit panernersuarmi nalaasigaangamik nerukkaatissanik amerlanerusunik pisiniartariaqartarput. Agguariisillugu, Nerukkaatissanik piniartut taakkua aggoriasillugu ukiormi nalinginnaasuminngaanniit 32 procentimik annertunerusumik piniarput ukioq manna. David Poulsenikkut 370 missaanik savanik erniortunik savaateqaramik ukiumut nerukkaatissarpassuit atorfissaqartittarpaat. 20 tons eqqaani kimitsiginnaa immaqa 25 tons ilaanni. Iluatsissinnaassagaa aamma ilissi. Suleqatigiinnikkut pitsaasumik angusaqarfiusartoq eqqaasissutigineqarpoq. Naggasiullugu ima erseqqissarlugu oqaatigerusuppara, uanga ilissi sullikkassi qanimut suleqatigiinnikkut siunissaq pitsaanerpaaq angussavarput. Qujanarlu tusarnaarassi. Taavalu nuliariit immikkuullarilluinnartut naggasiutigissavagut. Nuliariit tingerlaatiminnit ukiut pingasut tulliuttut nunarsuaq kaajallallugu angalaniartut takusaqarfigilaariartigit. 64-inik ukiulik Dorthe Hegelund Kielsen uialu 62-inik ukiulik Jens Erik Kielsen nunarsuaq kaajallanniarlugu Nuummiit unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallassapput. Taakku ukiut arfineq-pingasut matuma siorna aalajangerput nunarsuaq kaajallallugu angalaniarlutik. Angalasussat nunarpassuit tikinnissaat pilersaarutigaat. Ilaatigut Canada, USA, Filippinerne, Madagaskar, Afrika kujallerlu aappariit tikitassaasa ilagaat. Nunarsuarli kaajallatsinnagu Qullissat ukiut 40 matuma siorna naapeqqaarfitsik ornissavaat. Dorthe Hegelund Kielsen kalaallinit arnani siullersaalluni sullupalukkut nammineerluni angallammik aqulluni ingerlaarnissani qilanaareqaa. Qilanaaqaanga aallarnissatsinni assut qilanaarpunga. Aamma tassami piareersarluarnikuusutut misigigama aamma piareeqqasupilussuuvunga. Suuvugut. Nalunngilara qimussikkut soorlu taanna sullupaluk tamaani angalasoqartartoq qanga. Kisianni tusarnikuunnginnakku kalaallimik arnamik nammineerluni angallammik tamaanaqquuttumik. Tassa neriuppunga siullersaallunga kalaallinik arnani sullupalukkuutissallunga ajornanga. Angalalluarnissaanik kissaappagut. Aqagulu sila angallavigissallugu qanoq issanersoq saqqummiutilerpara. Qaanaami seqinnilertassaaq avannamik suffarinngikkuni anorsarilluni. Ullup ingerlanerani sakkukilliartortumik. Marluk aamma tallimat akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaani Upernavimmiit Qeqertarsuup eqqaanut nuianerussaaq nittaalartanngikkuni imaliliortarluni. Sumiiffiit ilaanni kujasimmik aamma kujasikkippassimmik suffarilluni. Taamaattoq Upernavimmi atoruminarsiartussaaq. Pingasut tikillugit kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani seqinnilertassaaq sumiiffiit ilaanni putsertarluni. Sisimiuni Nuummilu nuianerussaaq sillililaartarluni. Aallaqqaammut avannarkippassimmik suffarissaaq pingasut aamma qulingiluat akornanni kiassangatinneqarluni. Kujataani seqinnilertassaaq taamaattoq sumiiffiit ilaanni putsertarluni. Sisamat aamma qulit akornanni kiassangatinneqarpoq. Tunumi nuianerussaaq sumiiffinni pujorluni. Ullup ingerlanerani seqinnernerulluni. Sumiiffinni ilaanni avannamik aamma avannaq kangisimmik suffarissaaq. Ataatsip aamma tallimat akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.